Сара сымшира азгәасымҭеижьҭеи акрааҵуеит, лҳәоит Фируза Чамагәуа-Қапба, 1993 шықәса рзы аԥсуаа ар адесант ахҩык иандыртәоз ирылаз, иҭахаз, 17 шықәса зхыҵуа лԥа Алмас Қапба дыҟамижьҭеи. Владимир Қапбеи Фируза Чамагәуаԥҳаи ҩыџьа рыԥҳацәеи рыҷкәын ианду хы Арасаӡыхьынтәи Аҟәаҟа ииасуеит. Фируза аусура далагоит агазеҭқәа ахьыҭрыжьуаз атипографиаҿы. Убра дшыҟаз ауп аибашьра ишалагазгьы. Аибашьра ианалагоз Аҟәатәи атипографиаҿы аусура ҳаҿын ҳазегьы. Ахысбыжьқәа гоит, иҟалеи ҳәа уамашәа ибаны ҳазыӡырҩит. Уи асааҭ 10 рахь аусура иалагахьан усҟан, абри 10, 11 рахь еихоума ҳәа иҟан. Аибашьра иалагт, аибашьра иалагт рҳәеит, аха ҳара зынӡа агәра ҳамгаӡеит, абри 89 шықәса азын еилаҩласра иааҟалаз убас иааилаҩны, нас иаҟәыҵуазшәа акәын ҳгәы ишаанагоз. Аԥсҭазаараҿы ахаан азын уаҩы ихамышҭуаны иаанхаз хҭысуп. Аибашьра аамҭазгьы Фируза лҩызцәеи лареи ареспубликатә газеҭқәа ркьыԥхьуан Гәдоуҭа ақалақь аҿы. Нас ҳаицхыраан абри агазеҭ убра иҭҳажьуан, агазеҭ аанаҳамкылаӡеит, Аԥсны аԥсы шҭоу, Аԥсны агазеҭқәа шҭыҵуа уаа иҭҳарҳарц, ажәабжьқәа ауаа рҿынӡа инаҳгарц, убри акәын ҳазегь ҳаззықәԥоз. Абџьар кны сара схаҭа сзымеибашьызаргьы, иҟасҵалак исылшоз алазгалеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, аибашьра ааилгаанӡа атипографиаҿы аус зуан. Фируза ахааназ илхашҭӡом 1993 шықәса рзы лыҷкәын дызлаз адесант ахҩыкҟа ианыԥыруаз. Дара ахы ыҟаз аҭыԥ аҿы ҳнеит, ҳаннеи, нас дара еиҳабыс ирымаз Вианор Ашба иакәын, баталион Горица-аҿы. Нас абас автомат кны ихы ацаха шьацԥшшәыла акәыршаны дтәан, иҟеи, Масик анысҳәа, иҳәеит, ҳара Аҟәаҟа ҳцоит, ҳаԥыруеит, иҳәеит. Нас сара стәала анык ишылҳәо еиԥш, Рози сареи ҳаицын, саҳәшьеиҳаби сареи. Абааԥсы, уаԥхьа иугылоу имеихсааит, сҳәеит, уҩызцәа урмеихсааит ҳәа, дхәыҷын, ари сасын, усгьы дхәыҷын, аха иара усгьы дхәыҷын, ахаан ашәа ахьӡ ахьӡыз имбаӡацызт. Сҳәеит, нас аҩныҟагьы умнеиааит ҳәа. Убри ажәаҿ иацсҵеит, избанзар, акырцәа мыждақәа рыгәра цәгьан. Иҩызцәа аҷкәынцәа ицҭаз Тимур Кварчиа даанхеит, Тимур Џьопуа дыҟан, егьи, ерман ҷкәынак дрыцын, нас иҵегьы ирацәаны, нас иара Сергеи Аршба, убысҟан дара ргруппа еиҳабыс иамаз, убри егьи зегьы ыҟан, зыхьрацәажәоз ирҳәоз убри акәын, дҭыҵит иаразнак азыха. Рациа ҳамаӡам, рациаӡа ҳаӡт анырҳәа, рациас иаасымгои иҳәан, дгьежьны, авертолиот ахь деиҭацеит, аха убри авертолиот иҭаламҭеи, дҟәаҵымҭеи еиқәшәазар акәхап, убри азыҳәан абарҭ аԥсыбаҩқәа анырԥшаауаз, абыржәы абри, Красный Крест ааинышьақәдыргылоз иара ибаҩқәа иаҳа ирацәаны иаҳбеит рҳәеит. Значит, са сгәы иаанаго иҭаламҭеи абри дҟәаҵымҭеи еиқәшәеит ҳәа ауп сгәы ишаанаго. Нас уи сара сзыҳәан ихлымӡаахын, аха ари хабарда дыбжьаӡт ҳәа акәын ишаҳдыруаз. Хабарда бжьаӡрагьы, нас уигьы, дара дытҟәаны дыргар уи аҵкьыс еицәаз акәын ҳәа исыԥхьаӡон. Аха нас убыс 22 шықәса сыгәжәажәо апаркқәа снарыҵаԥшуа, ҳпарк Славиаҿы снеиуа-сааиуа сықәын акәымзар, сахьҵәуоз лаӷырӡык ахькасҭәоз ҳәагьы сыздырӡомызт. Ашьҭахь, Леонид Лакербаа ибзоурала, абри аџьар ҟаԥшьаара абзоурала аԥсыбаҩқәа анырԥшаауаз, убраҟа ирыԥшааит, нас ушьҭа сахьнеиуа здыруеит, сахьааиуа здыруеит. Фируза лыԥшәма Владимир Қапба еицырдыруа ажурналист, апублицист, аамҭак азы ажурналистцәа реидгыла напхгара азиуан. Анаҩс агазеҭ «Аԥсны» аредактор хадас дыҟан, иԥсҭазаара далҵит 71 шықәса дшырҭагылаз. Иара деиҵбын Алмас, Масик ҳәа иаҳҳәон, егьырҭ сыԥҳацәа ҩыџьагьы, нас, урҭ, аиҳабы, хҩык аӡӷабцәеи аҷкәыни лымоуп, аиҵбы ҩыџьа аԥҳацәа лымоуп. Урҭ зегьы еиҵаҩы, анцәа ишиҳәара иҟоуп, амаҳәцәа хазынақәа сымоуп. Ҳажәлаҿын, аб иԥараҿын, Вовагьы дабиԥазаҵәын, иҷкәынгьы дабиԥазаҵәын, нас уаҳа абра, уаҳа аҵыхәтәа ҳәа акгьы ыҟам, аха егьырҭ сыԥҳацәа рыла сгәы ҭыганы сыҟоуп. Фируза Чамагәуа Қапба иахьагьы ауаажәларратә ус лнапы алакоуп. Хынтә ауаажәларратә палата алахәылас далырххьан, Аԥснытәи анацәа рхеилак Аҟәатәи аҟәша напхгара азылуеит. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.